Oui. Mbola tsara Madagascar. Mbola tsara voka malagasy. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ampamarignana, ampamasinana, ilazako ny anty ny marigny. Manangatangana za ho an'ny voka malagasy. Eto zay aloha agnazava agnaboaka ino marigny problème misy amin'ity Madagascar ty. Voalohany tompoko lahy sy tompoko vavy. Oka aloha ho an'ny anareo influenceur jiaby ro milaza tsisy raha tsy hainareo tonareo Madagascar. Ralahy, ranabavy, atsika andafy aty ny mamotiky Madagascar. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Voalohany ilazako ny marigny. Zalo miangavy ho an'ny diaspora jiaby aty en France, La Réunion, raha vagnanareo diaspora nareo iva io tsisy raha marigny. Pamitaka, pavandy. Ino nilazako an'izay zay volagna ny marigny eto. Voka malagasy. Kaza mety mitandregny volagna diaspora ty andafy, na zay mpivolagna Facebook ty, fa zay jiaby échec andafy aty. Nina tonga zany volagna zay anty? Parce que nahita namagna zay misy ralahy baka La Réunion milaza hoe bon za naveto ny kahigna ny alako asanaka za retraité ny alako asanaka za mitouche 2300 euros à La Réunion. Anao me prendre zay comme un bête, comme un con, hein? Azo volo iala asanani angala risque de sa vie, hein? Na dia retraite zay aza matono mbola miasa mbuchampy vola 2300 euros ve par mois ni alanga ande pour Madagascar, ande ngavitro Madagascar soi-disant zama olo bête eto misy olo bête eto. Baka yo l'homme d'affaires, si l'homme d'affaires qui est kultsanga meno vola. Pourquoi non kahigna? Parce que anao isany influenceur en Facebook ti mareska arean'olo maromaro soi-disant ze baka zegny izy eto za magnambara ho an'ny mpanao politiky ho an'ny voka malagasy tandrignesanareo tsara raha ambara zay jiaby ty mody tsara mivolagna Facebook io zay jiaby échec mitady toeragna aby zay jiaby io vandy o tsy mitady toeragna o tsy mitady nino nagnino anao tsy niala asanao tam problème jiaby nandalo tam ZNZ igny fitiavagna tandrazagna na anao tsy niala asanao ny antenao kainy l'homme d'affaires anao soi-disant za navy zany kainy l'homme d'affaires. Oui d'accord ekenay fa tsisy l'homme d'affaires qui ekolo ande Madagascar tompoko gratuitement zay kazarianareo jery eto bako ho antsika jiaby ho antsako ZNZ bon impaka Madagascar ho an'ny manogna ZNZ ho an'ny influenceur à Paris tsako ro jiaby tsako Belgique tout ça atsika jiaby no mamono Madagascar io satria ino raha mandalo ny anty atsika vola bravo président Mikael atsika jiaby mitady place ino ny alatsika ta Madagascar andi tady dia tsika vola ny alatsika ta Madagascar ita tsika mbarbanyaka Madagascar vola mandemare motsary manao bravo président Mikael karaha nataotsika tamin'ny Andry Rajoelina teo bravo président Andry Rajoelina tsy nazy place ny contre Andry Rajoelina ary zo ty koa nagnino anareo bety abro anareo diaspora ho anareo ny latra tsako ta Marseille, ny latra tsako ta Toulon, ny latra tsako ta Ia, ny latra Paris anareo ndraiky bety nareo ino raha tadiavinareo tsy Andry Rajoelina niala ny commence président Mikael anareo jiaby nagnano ok nangigny lerana atsika tsy nazy place atsika jiaby zo miady azovy président Mikael karaha nataotsika tamin'ny Andry Rajoelina olo jiaby diaspora jiaby tamin'ny fotoana Andry Rajoelina au départ atsika jiaby ho Andry Rajoelina nanao Andry Rajoelina atsika fa tsy nazy place navy le influenceur mody sary mivolagna tsisy raha tsy volagnina gauche à droite mitsikoriky raha Madagascar agny mitsikoriky ambila tranquille Madagascar ho an'ny atsika ty andafy aty ny fiaignana atsika aty ny agnanaovantsika fiaignana
Fati atika mutsari mvula nga Facebook etu mga sari vula Madagascar tok tuzoto atika jabu milandengal tra Madagascar naza pivula nga zi nana rum diaspora nana rum sar manonga president Mikaelu mpetka la Réunion mpetka en France mpetka andengal tra Madagascar fona royu a Madagascar tis bénévole arrêtez a Madagascar tis bénévole yu ko tis atika ndave ti influencer bete bro Madagascar man russo mutsar tis ra ti vlai na gauche vlai na droite avendave ti masaki vulan zo ambila na ro Madagascar ambilatika rawota zo ambelatika Madagascar yu Malagasy manampaezan vitandro mangambota YouTube ko or sasen mga sar mga boka sekrin sasen or mga sari kurang amnula Madagascar ay a boka sekrin na gauche a boka sekrin na droite ana ruma jerzela ana ruma jer ambila na ro tika ko fandave ti ambila politique Madagascar bako mga sari vula ti vaza ambaraza zov gas na vendave ti tatartas vaza espèce de malade va azov gas na vendave ti tatartas vaza mga sari ti bila vaza andra duel na tu zina to excuse tibila vazanchun est-ce que na rojo tibila ana ro tika jabenda feti la Réunion Marseille ko Paris startas vaza wa ta javtika tifta devambola nyela tika Madagascar azo vula dienela na Madagascar ta vola que zina venda feti zipu de Madagascar gratuitement ana ro matsjer manganul tsjer zala mi vlanga ramari ande angalta Madagascar zeka zaka dalena ro ulande influencer na ro gauche to na ro droite or sasani mande banga to studio abi api vlain ro boy sarin president on zo sarin president on yu fa matet kambar voka Malagasy tis president on Madagascar tis gas tis pandus Madagascar fazun reto ro pangalata marun pangalata lefa baka Madagascar ro joti ma ese creo mudsadun vulambulang na nyima na ro chivlanga na ro ninu nyela na ro to Madagascar marom ro ninu totka we diaspora malgacha kwa iya vulanga na ro kani nyela na ro Madagascar on détourne volan Madagascar o sasa nchek de société na udin vola o sasa nchek na nyantie na ro mutsari ande vulanga azo tikene president ambela ro miasa zetim jeri na Andradzuel na yo na Mikael yo na Ravalman na yo na Siten yo mangina tika a jabenda afeti amreska politique ambilaro mapanrus tananandro soi-disant atika manya fa imponda afeti atika tis participation to tika Madagascar a kotsem ne vatika mga sarbudi sari mvulanga gauche à droite atika jabna venda afeti mi vula réseaux sociaux échec alombara voka Malagasy ze jabo échec ze na tele ze venda veti wa multimilliardaire alors que zéro total ze jabio tis pasa ki vula nyetu azo millionnaire am gas na vetu nangalta baka vola nandesi etu ti possible nda fetu yasa no millionnaire impossible ze kaskadale soit no millionnaire miara mi asabulu Madagascar bangalata ako asa normal etu bon anom eti vivre normal anom zuma ulmbelu ngono a Madagascar ne tok tumi zuma ulmbelu ngulu fali problem wazun influencer bakanda febreto azun role ni asata nangalta détourner vola sitkanda fetu ni antetka vola Andradzuel na rati alors que Andradzuel na ze ulun tuanan voka Malagasy japta Madagascar ni antetka vola mwa mare ko tka vola Mikaelu rati kwa afka mare ulu avio to tka rati kwa azun influencer andraf jotizi zava mzek mi sasen mi ala ndafeti nas post mi doko Madagascar mesa pour 5 ans mangalta because pudim lefa ndafeti ramis zengi toklia divatika na ina ro diaspora ana ro diaspora ndafeti ro jab nangalta volo mis nangalta volan kinap so cheklo nangalta volan ninu o mis DG ninu détourner vol o mis ministre ninu ndafetu na inze na ro roing inze roing ya lua inze heroin bako ngatina ro diaspora ana ro tsimandin tsimata paseng ana ro mis détourner vol to nangalta Madagascar li fasa na roti nyantena ro masal may vula Madagascar zo mangina tika manum kunyani
ajanona ek vidéo naro vidéo de merde io ajanona ambilaro mgere Madagascar atsika koa misy vola diaspora ino raha ataonareo diaspora io mamoria volanareo magnanaova plus vanga tracteur alfasagny vozagna haitry vanga peinture baka ty amy solde igny agnanovagna peinture nino bureau commune vanga friperie rasaigna amy vahoaka fa nareo tsy mandeha makadala olo eto nareo olo andeha kadalenareo sanandra zala misy sasany vola ny alako karaha manaka 2300 euros zay ko ça coûte 60 millions zay ma olo verijerinareo zala na eto anao tsy miasa andra raiky fa patron anao dosony miasa anao nde risque à vie nao mba ataonao risque à vie nao dikan'izay misy tapokondrana azonao zay kazakadalegna zay matetika ambarako olo andavy magnanaova karaha ataoko anareo monsieur le président za mitady plasy za empaka za mitady plasy andaminatsika Madagascar io tsy anareo magnasary zay tsy mitady plasy zay ko tsy sara tadiavinay Madagascar espèce de malade va espèce de malade va zay kazakadalenareo eto kazakadalenareo atsika jiaby andafy eto mikofoko mifomarandraigny tsy magnasary raha Madagascar ambila andavy tanigny fatsika impoty fo volagna kazy magnasary or sasany zao banda mangina ambilava Madagascar misy olo nianatra a Madagascar misy olo mahay baka amitsika fo mampisapisapoto raha io ka le retse raha tia Madagascar androso atsika za mangataka amitsika 3 mois mangina va Madagascar mandroso 3 mois mangina tsy anareo masary mody mi-influencer avy koa reo mpano politique bety aby rô mandefa dossier aminareo ty mandefa nino taka risasana alo volaniko eto mikekieky olo andafy aty ataova zao stop mangina atsika aty tsisy raha tsika azafady a Madagascar bako basy eky atsika baka andafy aty na La Réunion na Maurice na Mayotte na en France magnasary vola publication za tsy mitady toerana azovy tsy mitady toerana diatsika nandeha ty mitady vola ke intsika mahita vola latsika tsy alegna anareo magnan'izay verijery magnan'izay tsy jery magnambary jery vahoaka amizay koa vahoaka gogo koa amizay mivola merci tonga soa anao tonga soa misy tonga soa zay io andeha mono anareo fo ko zay baka andafy aty niala andafy aty nandeha Madagascar andeha mono Madagascar fo tovaka tsaigninareo andeha mono Madagascar fo zao ma olo iala amkaraha matsara ty iala amin'ny velon-tegnanany ty andeha doko a Madagascar andeha soi-disant bénévole le retsy mandini etsika voka malagasy mandinia bako okeky anareo mpagnano politiky ampiadiviny influenceur amty Facebook ty fa io si sandra mandroso Madagascar e tompoko mifagnaraha anareo antranareo mifagnaraha atsika antratsika voka malagasy io na olo ny Andradroelina na olo ny Marc Ravalman na olo njovy raha ohatra izy vognona mpandroso Madagascar miasa miaraka le retse fambilan influenceur andafy aty ro jiaby mitady toerana proveko aminareo baka zavanareo iny raha mandalo azovy tamindreo diaspora tandafy teto tsy nitady fialany Andradroelina Mikael niaraka nazy toerana ro jiaby bravo ro jiaby amin'ny tretrinao amin'ny dradrabagnandreo ro jiaby typo de Madagascar tiangala toerana tiangala lamone tompoko zava amizay ko ro tsy nazo toerana iny raha ataondreo ziska ny anty olona mandro ny tologno taty mbola ratsindreo fo zay ve fitiavagna tanindrazana zegny ve fitiavagna tanindrazana oka le retsy oka tompoko raha tia tanindrazana mary antsika Madagascar na France aty mangina ambilaro mijery izy magagazana tany agnifatsika impoty atsika tsisy raha vita atsika volagny alors que atsika magnefa
Aty misy zon'olombelogno na atsika tsy raha vita lera volaindro vazaha atsika wa wifo tsisynao zay à Madagascar fa tsy fiaignatsika ambila olo Madagascar migérer à Madagascar point barre. Ary eto maragny koragna na karany na chinois na arabo raha ohatra izy magnampy Madagascar mipetraka Madagascar gasy karahantsika izy rony fototrao ary voka malagasy kazamety avandesany zay influenceur andafy aty misy problème ndraiky karany ndraiky arabo ataonao karany tsy manjary arabo tsy manjary chinois tsy manjary ro io ny namana ro io ny namana ro mihegny ao ro io ny azahoana ro trosa ao ro io agnatin'ny fiarahamonigny na ro ambilaky zegny ny azoko ambara avoaka malagasy fa tsisy marigny zalaza olo jiaby andafy aty magnasary manao président Mikael na nanao ro olo teo oka aloha atsika voaka gasy atsapa tegna